Míbang game ai. Ngolu hekom tatdung ai, mane. Game ruem gekum geye, mane, kebang imin hina anye geye. Gekuye gari lok ai. Igela gekum mane lok gena lok lega lubi kumai mak tula ale lok enga hilang gulam nunam kira. Aro dune ya. Deke kom mane ngolu tatdung, de aru ya. Deke kom kadorong. Arorong. De nom kom no de ikito niya. Aro name, arorong lugenanai. Ngom lenyi ko de itu. Are. De lenyi ko ai. Mane no, mane gena delok lega lubi kumang ina me nom mepak tung ai. Acha. De ai done ai man, de inam de ai done ai man. Ma, de ai maro, ngo inam ai luhe rang, de ai maro. Ngom leko de ila ine, muje jerang e, ngom kebang kol tomla ine, bole bel gelet to, gelet do dem lamang alo ngom ekum bale rok perok pien ka, gari de kila yong ke toku. Yong ke kudem ngom bel geila ine, kebare, ngo tadung ngom ke kana de golti yandung, gejen nam be rait dung i, ido dem, ma, rait nem metula tu golti na ngom ke akakom luju, mam ido de lo. Ini betul. Muje jera de ngom me akto. Ne nom me akla, ngom ke kumang ai. Ngo bas lok, ini dongku ai. Gari barem dole dulong, buk ke barel, loham edu to kalong. Acha, dem delo deke pe ai. Deko tamut ke delo, malu ini bidan oe, ludok kena de. No, kal luton. Gena dem, no ngom he gedokom. Ngo golti, no golti yemelo. Nomok luen, no dai yemel nokke luen, ngom gere mai namoko. Gemang kom ayem lutonam. Mare imai ngo, ngokke lu mangem mil nom ngome ang mai ngo gelik dan nyikunanam luto luedem. De iyena holom ngo gari del geko hitung ine, enna ina de. Kebare luro de tanname ngom gena de golti alo. Dela dem. Bejen nambe rait dung ido dem. Ngom ge am bim ngom bikke lu jummam miro delo. Gejen nam dokke ngo luro dem. Ngokke lu manarem lul biming kumang. Dem nokke lu tula mong ngom bime aktu namokom luka tonam ma de tu genake gol, genake ajenge. Ngunom ge kamana dem luke kulong ido dem. No penham ai. No penham ai la. Bas loge ha hi tokune. Lonyi ko gari toram hil ine bas lo kumang. Ami pickup konem, pickup konem ngo reserve la jarum ko bilangil. Ngo ekumpu utoku nakol ngo. Mane,